Ассаламу гӀалайкум, магӀарулал! Дагъистаналъул щибаб халкъалъул руго жидерго тарихги, жидерго гӀалимзабиги, жидерго церехъабиги ва хӀаракатчагӀиги. Гьезул цо гӀицӀго жидеего хасиятаб хаслъи бугониги, щибаб Дагъистаналъул халкъазул руго гьел халкъал ва миллатал цолъизарулел гӀемерал рахъалги. Гьединаб рахъалъун ккезе бегьула мацӀги. Гьеб мацӀ бечед гьабизе, гӀатӀид гьабизе бугел батӀи-батӀиял ресалги. Гьезул цояблъун буго цогидал мацӀаздасан рачӀунел рагӀабаздалъун нилъерго мацӀ бечед гьаби. Цогидал мацӀаздаса рачӀунел рагӀабаздалъун бечед гьарун буго гӀицӀго магӀарул мацӀ гуребги, цогидал Дагъистаналъул мацӀалги. Ва гьел рагӀаби гьеб мацӀалъул магӀнаялдалъун хӀалтӀизе гьарулел руго нилъерго мацӀаздаги ва цо-цо мехалда тӀаде жубалебго батӀияб магӀнаялдалъунги. Гьединаб мисаллъун босун буго жакъасеб дарсиде «машгьур» абураб рагӀи. Гьеб гӀицӀго магӀарул мацӀалда гуребги, цогидал Дагъистаналъул мацӀазда жанибги буго. Масала, лаказул, гьединго табасараназул, даргиязул мацӀалдаги буго гьебго рагӀи. Гьеб буго гӀараб мацӀалдасан нилъер мацӀазде бачӀараб рагӀи. Кин, машгьур. Гьелъул магӀнаги буго гӀараб мацӀалдаго бугеб гӀадаб цӀар тӀибитӀизе, гӀадамазда лъазейин абураб магӀнаялдалъун. Машгьур гьабизе. Ай цо щиб букӀаниги пишаялдалъун, кверда бугеб махщелалдалъун, гьеб махщел бугониги, гӀадамазе пайдаяб жо бугонаниги, иш бугонаниги, гьеб гӀадамазда гьоркьоб тӀибитӀизабизе, машгьур гьабизе, гӀадамазда лъазабизе гьединаб жо. Мисалалъе босани цоги, машгьураб кечӀ. Гьаниб нилъеда бихьулеб буго магӀарул мацӀалъул суффиксал тӀаде журан, лъугьунел цохӀо магӀарул мацӀалда хӀалтӀизарулел батӀи-батӀиял рагӀабиги. Ай прилагательное, машгьураб. Машгьураб кечӀ гьеб ккола киналго халкъазда лъалеб, гӀемерисез цӀалараб, гьезие бокьараб, гьез лъикӀаб къимат кьураб кечӀлъун. Мисалалъе босани, машгьураб кечӀлъун рикӀкӀине бегьула Расул ХӀамзатовасул «ХъахӀал къункърабазде гьабураб кечӀ». Гьеб гӀицӀго Дагъистаналда гуребги, къватӀисел улкабазда гьезул мацӀазе буссине гьабунги тӀибитӀун буго, киназдаго цӀар гьелъулги рагӀун буго ва гьелдалъун Расул ХӀамзатовасул гьединго Дагъистаналъулги цӀар тӀибитӀун буго киналго улкабазда. Машгьурлъи. Гьаниб лъугьунеб буго предметияб цӀар, щиб абун суалалъе жаваблъунги бачӀунеб, лъи суффиксалдалъун. Гьелъулги магӀна буго гьединабго, машгьурлъин абураб жоялъул магӀна ккола цӀар тӀибитӀи, цӀар рагӀизаби, гӀадамазда лъазабиин абун. Машгьурлъизе, гьеб буго глагол, щиб гьабизе, машгьурлъизе. Ай гьабулеб лъикӀаб ишалдалъун, пишаялдалъун яги бихьизабураб гьунаралдалъун гӀадамазда гьоркьоб цӀар тӀибитӀизе, гьез лъикӀаб къимат кьезин абураб магӀнаялда. Гьединго машгьурлъизабизе абураб глагол лъугьун буго кӀиго рагӀиялдалъун, машгьурлъи ва гьединго гьабизе кумекалъул глаголалдалъунги. Гьеб буго жубараб глагол. Машгьурлъизабизе абураб магӀнаги буго гьелъул, ай гӀадамазда лъазабизе, нилъецаго цӀалараб, нилъеего бокьараб тӀехь букӀаниги, кечӀ букӀаниги, гьел цогидазда цӀализе гьезухъе кьун, гьедин тӀибитӀизабизе гӀадамазда гьоркьоб лъикӀаб жо. Халкъалда гьоркьоб машгьурлъизе, цӀар тӀибитӀизе бегьула квешаб рахъалдалъунги ва лъикӀаб рахъалдалъунги. Амма магӀарулаз гьеб машгьурлъизе абураб рагӀи хӀалтӀизе гьабула лъикӀаб рахъ бихьизе гьабун, ай лъикӀалдалъун гӀадамазда гьоркьоб цӀар тӀибитӀизейин абун. ГӀадамазда гьоркьоб машгьурлъизе цӀакъ бигьаяб иш гуро. Цере заманалда гӀемерал машгьурлъана нилъер гӀадамал рагъулъ бергьенлъи, тӀокӀлъи бихьизе гьабун, гьединго багьадурлъи бихьизе гьабун. Хвел гьечӀел гьунараллъун нилъее тун руго нилъер имамзаби ГъазимухӀаммад, ХӀамзат, Шамил, гьезул наибзаби Ахбердил МухӀаммад, ХӀажимурад ва гьединго цогидалги. Жакъасеб къоялда жанин абуни, сундалъун машгьурлъизе бегьулин абун гьикъанани, машгьурлъизе бегьула нилъецаго бихьизабулеб гӀамалалдалъун, нилъерго гӀадамазе бугеб, гӀадамазехун бугеб бербалагьиялдалъун, гьезие гьабулеб адаб-хӀурматалдалъун. Гьединал гӀадамал мустахӀикъал ругин абизе бегьула рецц-бакъ гьабизеги, гӀадамаз кӀодо гьаризеги, лъикӀаб къимат кьезеги. Машгьурлъизе кканани, бищунго аслияб жо буго халкъалъ дуе кьолеб къимат. ЛъикӀаб къимат кьунани, гьелъ мун машгьурлъизе бегьула дуйго пайдаяб ишалдалъун ва берцинаб гӀамалалдалъунги. Нилъер умумуз нилъее жидерго гӀакълу, гӀумруялъул хӀалбихьи, квешаб лъикӀаб батӀа бахъизе лъай, гьеб кинабго тун буго бегӀераб рагӀудалъун, ай кицабаздалъун. Гьелъие мисаллъун босун буго жакъасеб дарсидаги цо кици. ВачӀинев-вачӀинарев лъаларев тушман, бачӀинчӀого букӀунареб хасел. Гьеб кици буго цӀакъго цебе заманалдаго гӀуцӀараб, гьеб заманалдасан нилъехъеги щвараб. Цебего нилъеда лъала нилъер тарихалдасан, гӀемераз хӀалбихьана Дагъистаналъул ракь кверде босизе, халкъ жиндего мукӀур гьабизе. Гьелъие мисаллъун чӀола нилъеда лъала киназдаго, иранзабазул шагь Надир шагьасги чанго нухалъ хӀалбихьана кверде босизе Дагъистаналъул ракь ва халкъ. Гьединго рекъав Тимур чанго нухалъ щвана гьаниве. Амма гьезда бажаричӀо Дагъистаналъул халкъ мукӀур гьабизе. Гьел заманал рукӀана цӀакъ хӀинкъарал заманал. МагӀарулалги гьединго цогидал миллатазул гӀадамалги борчун ярагъгун хьвадулаан кидаго, магъилъе унел ругонаниги, рокъор ругонаниги. Хасго бусадулъ регулеб заманалъги цинги кодосан ярагъ камун толароан. Гьел хӀадурун рукӀунаан бокьараб сагӀаталъ тӀаде тушман вачӀебгун гьесда данде рагъ гьабизе. Амма гьединаб заманалда гӀемерал загӀипал, ракӀ загӀипал, ракӀ тамахал чиги ккана магӀарулазда гьоркьор. Гьел чӀолаан, щибго магӀишатги гьабичӀого, хур-ахги бекьичӀого. Ва гьез абулаан, щай дила гьеб гьабилеб? Нахъеги тушманги тӀаде кӀанцӀилин, гьез кинабго хӀурудахъги гьабилин, гьабураб магӀишатги гӀадада ккелин абун. Гьеб мехалъ нилъер умумуз гьезие гӀакълу кьун абурал рагӀаби руго гьел: «ВачӀинев вачӀинарев лъаларев тушман, бачӀинчӀого чӀолареб хасел». Гьелъул магӀнаги буго, метер вачӀинев лъаларев, вачӀинарев лъаларев тушманасухъги балагьун, яшав гьабичӀого, магӀишат гьабичӀого гӀадан тӀубаларин абун. Щайгурелъул, хаслихълъиялда хадуб хасел бачӀунеблъи якъинго киназдаго лъала. Ва хасалил моцӀал рехизе кканани, нахратерги хӀадурун букӀине ккола, хаслихъе бакӀаризе тӀорщелги гӀезабун букӀине ккола. Амма гьебги гьабичӀого чӀанани, рес буго гӀадамазул, тушман тӀаде вачӀинегӀан, гьес чӀвазегӀан, гьес хвезавизегӀан хутӀичӀого, вакъуца живго хвезеги. Щайгурелъул, хасалде нахърател хӀадурун гьечӀунани, яги рохьоре ун цӀулцӀа хӀадурун гьечӀунани, рукъ хинлъизабизе, гьеб мехалъ гьесул рес буго вакъиялдалъун ва цӀороялдалъун гӀунун живго хвезе. Гьеб кициялъги нилъее гӀакълу кьолеб буго, вачӀинев лъаларев, вачӀинарев лъаларев тушманасухъ балагьун, гьединго щиб ккелебали лъалареб дуниялалъухъ балагьун, яшав-магӀишат гьабичӀого, бетӀербахъи гьабичӀого чӀезе бегьуларин абураб. ГӀараб мацӀалдаса Дагъистаналъул халкъазул мацӀазе гьоркьобе бачӀараблъун тола гьаб цӀарги, Фарида абун. Гьелъул гӀараб мацӀалдаса буссинабуни магӀнаги ккола жемчужина, ай магӀарул мацӀалда маргъал, къиматаб маргъал. Гьединго гьеб цӀар тӀибитӀун буго тюрказул мацӀазда гьоркьобги, амма гьениб Фериде абун буго, ва гьелъул магӀна тюрк мацӀалдасан буссинабунани бачӀунеб буго къиматай абураб. МагӀарул мацӀалда хаслиялдалъун Фарида абураб цӀар нилъер магӀарулазда гьоркьоб тӀибитӀун буго Парида абун. Щайгурелъул магӀарул алфавиталда Ф хӀарп гьечӀелъул гьелъул бакӀалда хисизабун буго П хӀарп. Ва къокъго абунани, гьеб Парида абураб цӀаралъулги цо-цо мехалъ абун тола Пари абун. Жибго Пари абураб цӀарги, гьебги тӀибитӀун буго персазул мацӀазда гьоркьоб. Ва гьелъул магӀнаги буго персазул мацӀалдаса буссинабуни берцинай хӀурулгӀин абураб. Гьединго магӀарулазда гьоркьоб тӀибитӀун буго Парихан абураб цӀарги. Гьанибги кьибил кӀиго жубан буго гьениб, Пари ва Хан. Хан абураб кьибилги бачӀунеб буго тюрк мацӀалдасан, гьезул мацӀалда Ханум абураб цӀаралдасан бугеб кьибил. Ханум абураб рагӀул магӀнаги ккола госпожа, ай нуцалай. Гьедин кӀиго батӀияб мацӀалъул кьибилги жубан лъугьун буго магӀарулазда гьоркьоб гӀемер тӀибитӀараб Парихан абураб цӀарги. Ва гьелъул хутӀулеб буго гьебго магӀна, берцинаб гьулияб маргъал абураб. РакӀалде ккола гьеб цӀаралъул магӀна бичӀчӀун хадусала, гьеб лъан хадусала, гӀемериселги улбуз жудерго ясазе тӀаса бищилин гьеб берцинаб Фарида абураб цӀар. Гьалдалъун жакъасеб дарс лъугӀун тела, хириял магӀарулал. Дир цӀакъ кӀудияб хьул буго, жакъасеб дарсида нужеда нужеего пайдаяб жо лъанин абун. Ва хьул буго, нужги нужерго гӀамалалдалъун, берцинаб хасияталдалъун халкъалда гьоркьор машгьураллъун рахъинин абун. Къо-мех лъикӀ, хириял магӀарулал.